Soleil et la symphonie de la ferme. Un matin éclatant, Soleil se réveilla avec des chatouilles aux pieds et un immense désir de découvrir quelque chose de nouveau. Le ciel était dégagé et le doux chant des oiseaux entrait par la fenêtre ouverte. « Aujourd'hui, ça sera une journée parfaite pour une aventure », pensa-t-il en enfilant son t-shirt jaune, son short bleu, sa ceinture marron, ses baskets préférées et bien sûr, sa cape rouge. En sortant de chez lui, Soleil emprunta le sentier qui se présentait entre les collines couvertes de fleurs. À chaque pas, des papillons et le bourdonnement des abeilles l'accompagnaient, comme si la nature elle-même lui souhaitait la bienvenue. Bientôt, au loin, Soleil aperçut une clôture blanche entourant un vaste terrain avec une grange rouge éclatante. En s'en approchant, une odeur de foin frais l'emplit l'air. Il poussa la porte en bois et entra dans le monde rural. Une pancarte disait « Bienvenue à la ferme joyeuse ». La ferme était immense, avec des champs verts sans fin et des animaux partout. Un chemin de terre le guidait entre des arbres fruitiers et des potagers bien entretenus. L'air était rempli de sons, comme si chaque coin de la ferme possédait son propre instrument. À peine quelques pas plus loin, il entendit un fort. Il se retourna et vit une rangée de vaches blanches tachetées de noir paissant calmement. L'une d'elles s'approcha, curieuse, et lui lécha la main. « Bonjour, vache !» rit Soleil. « Tu dois être la chanteuse des notes graves. » Plus loin, près d'un enclos en bois, Soleil entendit un sonore. C'étaient des moutons, tous couverts d'une laine dufteuse comme des nuages. Certains sautaient de joie, et un agneau s'approcha en trottinant. « Toi, tu fais les notes douces » lui dit Soleil en la caressant tendrement. D'un coin ombragé, un cri aigu retentit. En s'approchant, Soleil vit un groupe de petits cochons jouant dans la boue. L'un essaya de lui mordiller la cape, et un autre glissa en tentant de grimper sur une pierre. « Vous êtes les tambours de cet orchestre » s'exclama-t-il en riant. En haut d'une clôture, une poule fière cacta. Soleil leva les yeux et vit un groupe de poules picorant le sol et courant en rond. Parmi elles, un coq lança un puissant « Ça, c'était une note aiguë », dit Soleil. Un bruit plus doux le fit tourner la tête vers une petite cabane. Dans un petit étang, un groupe de canards nageait joyeusement, éclaboussant dans tous les sens. L'un d'eux s'envola brièvement, faisant tomber des gouttes comme des notes de musique. En continuant sa promenade, Soleil découvrit une étable en bois ouverte. À l'intérieur, un cheval à la crinière brillante hennit. Il le salua d'un petit coup de museau sur l'épaule. « Tu dois être le violon de cette symphonie » murmura Soleil, émerveillé. Derrière l'étable, il entendit un long nasillard. Deux chèvres l'observaient depuis un monticule de pierre. L'une d'elles grimpa même sur une vieille caisse pour mieux voir. « Vous êtes les trompettes » leur dit-il en imitant le son. Sous un arbre, on entendait un petit craquement. Des lapins rongeaient des carottes avec de minuscules bruits rythmiques. Soleil les observa en silence. « Vous êtes les notes les plus secrètes de cette mélodie » murmura-t-il en souriant. Soudain, un chien de berger accourut en aboyant joyeusement. Il fit quelques tours autour de lui, puis courut rassembler les moutons. « Tu es le chef d'orchestre de cette symphonie » s'exclama Soleil en l'applaudissant. Le fermier, un homme à la barbe blanche et au sourire bienveillant, s'approcha avec un panier rempli de pommes. « Je vois que tu t'entends bien avec tous les musiciens de la ferme, » dit-il. Il lui offrit une pomme croquante et juteuse. Soleil s'assit sur un rocher à l'ombre d'un chêne, savourant sa pomme et écoutant les sons de la ferme. Il ferma les yeux et imagina une symphonie faite de meuglements, de bêlements, de caquettements, de hennissements et d'aboiements. C'était la plus belle musique qu'il ait jamais entendue. Avant de partir, il alla à la grange où quelques animaux se reposaient. Soleil fit ses adieux à chacun par une caresse ou un petit geste. « Merci pour cette merveilleuse mélodie » dit-il doucement. Sur le chemin du retour, Soleil marchait en chantonnant une chanson que lui seul connaissait. Une chanson faite de sons réels,
d'aventures vécues et surtout d'une ferme pleine de vie. Ce soir-là, en s'endormant, Soleil regarda la lune brillante par la fenêtre. « Aujourd'hui, je n'ai pas seulement entendu une symphonie, je l'ai vécue, murmura-t-il, les yeux fermés et un sourire paisible sur les lèvres. Sa cape rouge reposait, pliée, à ses côtés, prête pour la prochaine aventure. Et le soleil s'est caché, la lune est arrivée et le conte est terminé.